God found me a woman. My woman, my priority. She fell in love with the wire. She means the whole world to me. Yeah, yeah, yeah. You love me better than I love myself. I just want you to know. Debout Congolais, 1, 2, 3. Grâce son enfant, longtemps coupé, et pour parler la paix, nous bâtirons un pays plus beau qu'avant, dans la paix sacrée de votre solidarité. Fièrement, postérité pour toujours. Accent plein. Balolia Rodrigue Sini à Mademoiselle Balingene Bahavu Rachel, nous lui accordons une seconde qu'il lève le bras et qu'il nous dit pourquoi il s'oppose à cette union. Y a-t-il quelqu'un qui s'oppose? Funga za ndoa tutangaze na tuambie watu wote, mtu ambaye atakosa kuwa kunakuwa haki zake zinapigwa marufuku akuye na apige ile ndoa. Na tulitangaza hii mpango ya kufunga harusi kati ya Bwana Mwindo Rodrigue na dada Balingene Rachel. Mbele tufikie kwa muda ya kuisherekea, tunauliza kama ndani ya chumba tunaweza kwa mtu ataweza pinga harusi hii, tunamwachia dakika moja kutia mkono juu na tuambie kwa nini yeye anapinga harusi ya Bwana Mwindo na dada Rachel. Hivyo hakuna kupinga, tutaenda na kusoma karatasi ambayo tunakuwa na yani nasema certificat de publication du mariage de non opposition ambayo nasema hivi: je suis signé Katembo Ndalien Julien, officier de l'état civil de maire de Goma. Certificat de la publication du mariage monogamique civil a été affiché à la porte principale et aux endroits publics à la mairie de Goma depuis le 16e jour du mois de janvier de l'an 2025 et qu'il n'est survenu aucune opposition au mariage projeté entre Monsieur Mwindo Balolia Rodrigue, de nationalité congolaise, état civil célibataire, et Mademoiselle Balingene Bahavu Rachel, également de nationalité congolaise, état civil célibataire. Ainsi fait à Goma, le 12e jour du mois de février de l'an 2025, l'officier de l'état civil et maire de Goma signe. Je vous remercie tous. Salamu. Unasema kwanza pole kwa shida zote zenye mpasa hapa vile ya Goma. Nashukuru Mungu sababu kulala, kulamuka na kuishi ni mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Tulifika hapa kwa hii chumba ya Mairie Goma ni kusema kuna sababu ya mariage na kontra ya mariage kwa watu wangapi? Watu wawili. Ni kusema serikali inashirikiza na umati ya watu inashirikiza, lakini mbele ya serikali wakishatoka hapa wataenda mbele ya kanisa, na mbele ya kanisa ni hivyo hivyo, kusema representa wa Mungu mwenye ni pastor au ni padiri mbele za Mwenyezi Mungu, na vile vile umati ya watu inashirikiza. Kusema tunataka kufunga hapa harusi sahihi ya Mwindo Rodrigue na Balingene Rachel. Wamejikusudia kuishi pamoja maisha yote, ni kusema maisha ya ndoa, maisha ya foyer, maisha ya kuishi fasi moja, haiko maisha ya avantiri au maisha ya kutia kublio, na kusema ukisha maliza kutia kublio utahamisha unatia kuprogram. Hapana. Biblia ndio inatuambia hivi, ndoa iheshimiwe na watu wote, si ndivyo? Lakini yeye mtu anaona kwa macho live ni kufunga ndoa, sababu kuzaliwa yeye pekee mnajua, kukufa hatuweko tunaenda. Kusema ni kitu cha kukamata vizuri, sababu leo hii nimekuwa kiwanja, nimekuwa kidumba, leo tuko na registre ma divorce za mingi kwa foyer, makosa kazi zinakuwa za mingi sana.
na inatokana na nini? Inatokana na maisha ya bibi na bwana. Uko nafika kwa nyumba unalewa, kisha bibi na alikosa ya kukula. Uko wanaume wawili. Kila siku mwanaume kunafika ndani ya nyumba na leo. Na bibi kwa kukosa chakula kukula. No? C'est contraire à la raison. Ni kusema responsabilité. Leo hii nyumba ya mingi kuna chafuka, nyumba mingi inaharibika, responsabilité ya sisi wanaume. Leo hapa nje wanaume wa mingi wanakuwa irresponsible. Leo hii mwanamke ndio kulipa nyumba, mwanamke ndio kusomesha watoto. Sasa wewe huko na kazi, pesa inaenda wapi? Ndio Rodrigo. Wakati utampenda vile vile utaheshimisha wazazi. Sababu wakati hautaheshimisha huyu bibi, kila siku fujo ndani ya nyumba, wazazi wake nao wataregrete juu ya nini tulipana fie kule. Sasa unajidezonore wewe peke, unadezonore na familia. Sasa ni shida sana. Leo hii hapa divorce ziko za mingi, ni ile shida ya problemu ya kupenda na problemu ya kutii na ulevi. Kunya pombe yako ulevi. Huko usharati na ulevi, ile kitu kile kinadizonore mwanaume sana. Ndani ya nyumba na nje ya nyumba. Sababu ile kupenda usharati, huko probabilite tatu. Ya kwanza utaleta magonjwa, syphilis, hemorrhage. Ya pili inaweza pona, unaleta maladi yenye haiponaki. Sio wote tunaiua, sida. Na ile sasa ya tatu itapeleka foyer kufa na kifo kitafika. Watoto wanabakia mayatima, watoto watabakia malibo. Ile ni shida sana. Donc de part et d'autre, bibi na bwana unarekomande nini? Fidelite, mapenzi kwake. Mwanamke anaona kama ni kweli ndani ya nyumba hapa mimi napendeza. Paske ndani ya nyumba kunapaswa kuwa dialogue. Huko wanaume wenyewe viko hapa nje wenyewe anaweza fanya miezi, mwaka, haikalaka na bibi bazungumuze. Fwaizi kuna shida. Mwanamke unasikia kuna reklame kwa wenzake, mwanamke anasema mimi atongea na bwana na kuyaka anapitia bwana iko sali hiyo. Nyumba hiyo kukua sawa simba pana ndio. Kama kuko shida wala baparevi kunyuma hivi kuna experience, okay muwaite bazungumuze shida ishi. Sawa ndio Rodrigo. Okay, tunaenda kwa bibi. Balingeni na sheria. Biblia na sheria na turekomande kama inavyoheshimiwa huyu bwana. Femme, respectez vos maris. Shida kubwa maisha ya foyer. Balingeni na sheria. Trajectoire ya urefu na shida ndio za mingi. Itafika kudivoa papa na tarasho zinakosa. Anamke wa bibi biko huku nje anauliza bwana rasio bwana hana, anatukana sisi kumbafu. Ni makosa. Sababu Biblia inakwambia kama l'homme est créé pour la gloire de Dieu, mais la femme est créée pour l'homme. Des choses qui sont diamétralement opposées. Kusema si tuliumbwa kwa utukufu wa Mungu, sisi wanaume, lakini ni wewe umeumbwa umetoka mbavu yake. Ni kusema maisha yako kuona Mungu inadepende na Mungu wako. Kwa mzarau mbinguni hakuna. Ninasema Mungu ndio anaenda tafuta Bwana kwa usiku. Kwa probability ya kwanza anaweza kosa Bwana anarudia wameloko kwa mfukule. Ya pili anaweza fungwa na patui, anaweza pigwa masasi. Unasikia? Sasa Bwana ndio huyu utasarau kwa vile wanamke wanakuwa kana. Ndio ile mate. Na inakuwa danger. Kasikia anaweza pigwa usiku. Inatokana na nini? Na comportement yako wewe. Kusema Bwana huyu inaomba kumheshimu. Na heshima yako kwa huyu Bwana ndio italeta stabilité ndani yako. Sababu wanasema celui qui trouve une femme trouve quoi? Le bonheur. Sasa si quoi contraire, celui qui trouve une bwana anakuwa malé, anakuwa malele dans toute sa vie. Ni makosa. Na itapemula sasa, itapemula wazazi wao kwa unatoka. Parce que wanasema telle fille telle mère. Mwana kae rabi bireni nyanyisi. Ndio kusema tabia ya kwa mama. Mama utakuwa kumle wazazi. Lakini kama inakuwa stable, unakuwa na adabu ndani ya nyumba. Italeta, itavutia. Na kama uko na wako wataongea wewe ile familia paske ni watu wengi wanaweka tushishimia ndani ya nyumba. Kama utaharibisha descendance yote utakuwa umeharibisha. Tunasikilizana. Bon, wanaume ndio redika. Hawa wanawake wanapenda kubembeleza watoto. Nje mwanae wa yeye vile hapa. Kusema mtoto akafanya makosa aadhibiwe.
sababu wakati unaachilia mtoto, wakati mtoto atakomana, mtasomita kwa difficile na inaconstituer danger kwa wazazi. Sababu leo hii education ya watoto, unaona mtoto akishakomana, pahali mzazi alishamsomesha, pahali mtoto atafute, anawazia kuuza wazazi kusudi akamate mali ya wazazi, inatokana na education ya basi. Atakuwa anainvite watu, lakini inakuwa kitoko sana kwa wazazi. Wewe ndio wanainvitaka kila siku, wewe kaka wetu bila wazazi. Ile inatokana na education ya basi. Haiwezekani mama mzee anaweza kuwa ndani ya nyumba yako anatakata sawa ile mzee siku pale. Anaikana ndani ya nyumba lakini watoto wanapanda kichwa education watoto wanaona. Na huko pale uko unaona kubali vitu vingi. Mzee alikia mwanzo kwa proper na rudia iko chafu. Watoto wako wanachafua. Sababu ni shida sana. Watu wanasema pale bibi lala anafika desert ni Mateo shambani. Ili nyumba haina heri. Shida ndani ya nyumba. Funga huko mwanaume mzuri sababu iko huko watabeba huko. Sawa? Okay, asante. Mshimame. Acceptez-vous de prendre en mariage Mademoiselle Balingene Bahavu Rachel il a toute votre vie? Oui, je l'accepte. Ok, merci. Bahavu Rachel, acceptez-vous? Êtes-vous d'accord de vivre là toute votre vie avec Monsieur Nino Banoliahi Rodrigue comme votre mari? Je mets cet anneau en guise de mon engagement de remplir mon devoir de cohabitation, soins et assistance, fidélité, respect et affection envers vous, et cela pour le meilleur et pour le pire. Je vous remets cet anneau en guise de mon engagement de remplir mon devoir de cohabitation, soins et assistance, fidélité, respect et affection envers vous, et cela pour le meilleur et pour le pire. Le 12e du jour du mois de février. Devant nous, Julien Katembo, Nalien Julien, officier de l'état civil et maire de Goma, au compari à séance publique, Monsieur Mouino Banoliahi Rodrigue et Madame Balingene Bahavu Rachel, lesquels nous ont requis à la célébration du mariage projeté entre eux et dont nous avons publié les projets conformément aux prescriptions de l'article 384 du nouveau code de la famille, faisant droit à leur réquisition après avoir donné lecture au futur époux et à la future épouse des pièces relatives avec leur état, les avoirs et soins respectifs des époux, leur avons demandé s'ils veulent se prendre pour mariage et pour femme. Chacun d'eux ayant répondu séparément et affirmativement, prononçons qu'ils sont unis légalement par le mariage et que Dieu les bénisse. Procès verbal de proclamation du mariage. L'an 2025, le 12e jour du mois de février, nous, Katembo Nalien Julien,
officier de l'état civil et maire de Goma, certifie avoir proclamé ce jour sur la place publique à la mairie de Goma le mariage monogamique civil conclu entre M. Mohindo Mbaloulia Rodrigue, de nationalité congolaise, état civil marié, et Madame Balingene Bahabou Rachel, également de nationalité congolaise, état civil marié, fait à Goma, le 12e jour du mois de février l'année 2025, signé l'officier de l'état civil et maire de Goma, Katembo Ndalini Julien. Je vous remercie, vous tous. Tapatia pare wake shatena mtatuangalia sawa, hatutakwambia mwangalie nyuma, lakini tutakwambia mwangalia ni mwangalia. Kuna jipatia leo ni kwenda kuchunga ile nyuma, kuichunga kuilea ngani. Unaona ile maua yenyewe uko nayo mnikamata ni juku kwa mtu mwenyewe usiku alilala kaitengeneza kaifunga pale. Nina ngara unapenda kwenda kufoto. Na kama unapenda bibi yako angae, na wewe uende umulee, umchunge, umgaramie. Tunazoea sema ujuike kwa njia leo bibi yako anageuka unité de mesure yako. Mu société tutakuwa tunakujije, haiko en fonction ya veste gari zonatembea nayo. Na kitu tutakuwa tunatoa bibi yako. Wewe hata uvale veste ya $10,000, tukakuta bibi yako na mapapa watapita kwa. Mama Rachel, liua haipende fujo, haipende juu. Kwani upatie papa amani ya roho. Usifike kunyumba unageuka radio zote za Goma kaingia. Mungu amani. Utanyangulia ile maua kidogo mtie kwa kwai. Unasikia iko na harufu nzuri. Liua inatoa harufu nzuri. Kila mtu ende kwa harufu nzuri kwa mwenzake. Na iko kusema kushipakala parfum asubuhi. Harufu nzuri mnyumba ni kwa Pour toi, je suis prêt à tout. Pour toi, j'attendrai encore. Pour toi, je ferai des efforts. Ton amour est plus fort que moi. Pour toi, je me suis décidé. Pour toi, je m'éloigne de tout. Pour toi, je garderai mon cœur. Que le diable ne nous divise pas. Je t'aime comme un enfant. Je t'aime de tout mon cœur. Je t'aime, tu connais mon cœur. Il nous soutient, restons ensemble. Avec toi, j'ai plus de limites. Avec toi, j'ai banni la crainte. Avec toi, on franchit une miraille. L'assurance, Jésus m'a donné. Pour toi, je rendrai pas les mal à ceux qui ont fait mal à mon cœur. Grâce à toi, je les ai oubliés. Tu as su rejurer mon cœur. Je t'aime comme un enfant. Je t'aime de tout mon cœur. Je t'aime, tu connais mon cœur. Il nous soutient, restons ensemble. Je viens te dire, je t'aime, je t'aime. J'ai pas trouvé d'autres mots, je t'aime. Chérie, tu m'as pris mon cœur, je t'aime. Makoya kobimisa makamwele kakala, salanga confiance.
t'aime comme un enfant. Je t'aime de toutes mes forces. Je t'aime, Dieu connaît mon cœur. Il nous soutient, restons ensemble. Je t'aime comme une rose. Je t'aime, mon adoré. Je t'aime comme une fleur. Jésus l'arbre, sans lui on sèche. Je t'aime plus qu'au premier jour. Je t'aime, je suis sincère. Je t'aime, j'ai peur de te perdre. Jésus l'arbre, sans lui on sèche. Je t'aime comme une victoire. Je t'aime de toutes mes forces. Je t'aime, Dieu connaît mon cœur. Il nous soutient, restons ensemble. Nakozonga te, alongolinga na solitude. Zelanga nakozonga te, alongolinga na celibat. Peta siffle nakozonga te, penga na yo nakozonga te. Tinga kiso nakozonga te, loka na yo nakozonga te. Fina misu nakozonga te, belelanga nakozonga te. Luka bamasta nakozonga te. Allez danse, danse, allez danse, danse. C'est le jour du mariage. Mon frère, mon ami, danse bien, danse bien. Et pendant que tu danses, tu peux souhaiter bonne chance à celui qui attend encore. Bonne chance, toi qui espères bonne chance. Célibataire, bonne chance, tu attends encore.